بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lmutatabbiɛin iɛizzen daxel wa xarij arḍ lwaṭan. Kiwem umatwem Sufyan, u yetwajad akineɣ Muḥi. Mayemmi ɣa d-usiɣ nhar-a ṣawt wa ṣura, ḥuma a sen-nini إن شاء الله الإخوان موعدنا nhar n ssebt. Nhar n ssebt, ɣa 11 بتوقيت أوروبا, ɣa 9 بتوقيت المغرب. Ad yiri akineɣ umatneɣ Muḥi عبر البث المباشر. Xedden-awen ɣa ijj n ssu'al a lixwan. Wada hi di grexxu di commentaire di vidéo-ya, a t-nessewjed i nhar n ssebt, ḥuma a s-t-neṭreḥ i umatneɣ Muḥi, niɣ i umatneɣ Muḥi, i kineɣ ɣa yirin إن شاء الله di tilifun. Umatneɣ Muḥi, aqa-c mestaɛedd? Ima lla. Qarreb cwayt, qarreb, qarreb. Mestaɛedd. Mestaɛedd. Ana dima mestaɛedd. Min das ɣa tinid i lixwan, live-nneɣ ɣa tiri? Wa kisen iriɣ, u nini nebda qa-yin akineɣ. Ma ɣa min ɛna nihni kineɣ itin, wa kisen ttiri. أيوا، إذن الإخوان، موعدنا nhar n ssebt, 11 بتوقيت أوروبا، 9 بتوقيت المغرب، u tbarin ɣas ca n ḥajet ɣa Muḥi, min ɣa c-d-inna. Min ɣari, بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين, ijj n tebrat tamezwart ɣa s-fkeɣ i umatneɣ Sufyan, iḍennaḍ, wa zid ksin buqel ṣṣwab ljemɛiyat. Ljemɛiyat n Uzɣenɣan, i ɣa yeǧǧa l'ambulance-a, wa zid ksin buqel ṣṣwab, ira ɣa yeǧǧa umatneɣ Maysa, Muḥemmed Maysa Maysa, tḥenǧa n iggin lɛamaliya. Ssas g Buyen, iruḥ ad t-iksi baba-s di Honda, ad taḥ ad contrôle. Itraɣay l'ambulance, ugin ad kis ggen sservice. Ugin a umatneɣ Muḥi. والعلم بالله, wa nessin bu mayemmi, ḥedd itraɣay iksi xas tilifun, ḥedd xas iksi, nec beɛda, liqtiraḥ i ɣari, fehmt, fehmeɣ nec, yemken ad tfehmen yuḍan marra, xessa ad yiri nnumrawat, ad yirin di sbiṭar n Uzɣenɣan, ad tiri llaiḥa, ad yis nnumrawat. Uni ɣa yeḥtaj l'ambulance, ḥad ira ɣa i ljemɛiyya. Ljemɛiyya wa yefran iqec l'ambulance-nnes, ha nnumru-nnes n tilifun. Rxud, smana-ya, illa mara ɣak lmeɛrifa, ida yenna iḍennaḍ. Illa s lmeɛrifa iksin, neqqar zeɛma mara tgen manaya, wa xas nni ḥḍeɣ ca degga, niɣ iwqeɛ-in cmec, la ɣa itɛawad ssidni. Armi d-ira ɣa Maysa Maysa ɣa Nnaḍur, ida s-sken l'ambulance, i t-yessehwan taḥenǧa-nni, min lɛib u ɛar teksi di Honda. صحيح. Ta tanqiḍt tamezwarut, wa zid ksin buqel ṣṣwab, ci qa ntɣima d awman, ṭawa n Uzɣenɣan marra. بالفعل، بالفعل. Neccin wa nɛeddu bu yawya, illa mara kan lḥala-ya ɛicent, tgint, ksida zeg Buyen, neqqar-as ur tɛiwiden ca lɣalaṭ, xas wa s-tɛiwiden, ad tkerrin bu lɣalaṭ. إن شاء الله. D manaya a umatneɣ Sufyan. والحمد لله, ɣaneɣ ca n lmubadarat, sken-tent-id lixwan, الله يجازيهم بخير. Ijj n ssid idnin tnayen si Hulanda, yessiweḍ-ay-d umeddukel-nnes 1000 dirhem, 1000 dirhem. Ggiɣ zzay-s, nɛam a sidi, iyaziḍen zeg 1000 dirhem-nni, negga 30 uyaziḍ s 1000 dirhem. Ad as-igga Ṛebbi lbaraka, ntetter-as ttufiq ɣer zdat, ad as-ijja Ṛebbi tarwa-nnes, sida. آمين، آمين، إن شاء الله. Si Hulanda. Tezdeɣ da di Rwisi. Ijj n taḥiyya zi sser Hulanda. Nɛam. D ijj n ssiyed seg Uliman, d mmi-s n Bargwar, issekk-aneɣ-d 2000 dirhem. 200000. Wa, 200000, igga zzay-s, tceṭṭa-neɣ zzay-s ɛad 2 ddrahem, aqec tas-d 199 u 800. Lmuhim, 200000 frank i d aɣ-d-issek, negga zzay-s 64 uyaziḍ. تبارك الله. Itetter ccifa i nnsiba-nnes, i baba-s n zzawja-nnes, ad as-d-yawi Ṛebbi ccifa. Ad as-d-yawi Ṛebbi ccifa, zi lminbar uma iɛizzen, ad as-d-yawi Ṛebbi ccifa, إن شاء الله. Di leyyam lmubaraka. Ɣef Ṛebbi lwabaya. Din ijj n ssiyed si Hulanda, netta d uhemsam-ani, aq di Hulanda, issekk-aneɣ-d 2300 dirhem. 230000. Negga dayes 40 kilu n tini, negga dayes 40 kilu n ṭṭɛam. I dayes negga, negga dayes 40 kilu n tini, 40 kilu n ṭṭɛam, negga dayes 48 uyaziḍ. 48. Di 230000 frank-nni. Wa, qec ssida. Wa. Dinni, ad as-igga Ṛebbi lbaraka di ssida, d uhemsam-an, tɣima neccin d umatneɣ marra di lislam, illa xun qad huwa d uhemsam-an wa kada. Dinni ca n ccabab, axyar cabab, di Frankfurt, tarwa n Uzɣenɣan, ijj n lmejmuɛa, jemɛen-d 2900 dirhem, dayes tarwa n Uzɣenɣan, dayes ṣḥab Blinṣa, nini d imeddukal ammut, tayyaḥen, tgen qahwa ɣer uɛecci, tirin di Frankfurt. Di Frankfurt. Bas ad yeḥfeḍ isem, qa umatneɣ Muḥi wa yeḥfeḍ bu isem n tcan, yak? Mic as-qqan, yalla, yalla, qqan tarix. Nɛam. Xuselsheim. Mic as-qqan? Xuselsheim. Xuselsheim, asmi. Wa, qa twali cwa ɛic, bugli ma. Ɛawed, ɛawed, Muḥi. Iwa, lmuhim di Frankfurt, iḥenǧana, ad asen-igga Ṛebbi lbaraka d ccabab, jemɛen-d 2900 dirhem, negga dayes 97 mikat upabu. 97. Wa, mi ikkat upabu. Tbarek Llah. Iwa, usin-d yiwdan, ksin. Walayenni ad daysen yegg Ṛebbi lbaraka di lmejmuɛa-ya tekmer i d-issekren lbaraka-ya. Neqqar-as ad awem yegg Ṛebbi lbaraka. Ad kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi. Amin, amin. Di reɛwacar-a, netmenna Ramaḍan mubarak, in ca Llah. Ljaliya rebda tdeɛɛam-d kada, walayenni ay aytma, qa yeqseḥ wi di ɣa tegged rxir di zzman-a. Qa iduren, bla mi teffud danita ɣa ṣṣbeḥ, iwa ma din ca nhar-a. Ijj d amectari di manaya. Nesnum-asen. Neqqar-asen, wenni iksin idenni n ssuq. Qa am lɛib nhar-a tɛeqbed, qa din umac nneɣni wa iccin. Zriɣ ca n lḥalat, timɣarin, tasnayin temɣarin ad d-asent, rebɛa ad qqiment diha, ad sekkant, ad beddrent ticmanin, ttasent, ict temɣart tbedder tacmant, ad teksi. Qqareɣ-as am lɛib uɛar, qa ḥcuma. Qa ya Ṛebbi wa iwessi bu x manaya. Qa ḥcuma, qa ccent ad ggent manaya. Qa ejjent iwdan ɣa iɛicen, ejjet iwdan i wa iksin, ejjet iwdan, qa icqayen ɣari d ixeddamen, wallahi ma ticɣil, ma rukci ɣas ssaxafi. Ma din ḥcuma, mara tmenɛed amectari, qa din iwdan xeddmen, din iwdan ṣabir, xuda iwdan aqqayen da, mara nɛerra kamira, nazwan tarri kamira, aqqayen da ɛessen, trajan melmi ɣa ksin. Manaya d aɛeffan, win issazaqen Ṛebbi, ad issazaq Ṛebbi. Qa din bɛaḍ n iwdan ttasen, nessen illa wa nnumen bu tettan. Lḥemdulillah, ttasen nticc-asen, neqqar-as ɣar yak ṣṣbeḥ, ict temɣart da teqqar-i qa ticc s iɣenbab, wa ǧi ticc s iɣenbab, wa ǧi, wa d arzeq, wa di d-yeɛri ḥedd ur ad ijj rexbar ma yadi d-ssekn ammu, u tinɛacin ɛad qa wa n-temniɛeɣ ca, ɛad wa n-temniɛeɣ ca, menɛeɣ zzaysen 2000 derhem, i zzaysen tmenɛeɣ d 1000 derhem. 2300 derhem d 2900, sekken-tent-id nhar-a d ssuq, aruḥ bu n-teksi ɣer tucca, in ca Llah. Neqqar-as ad awem yegg Ṛebbi lbaraka. In ca Llah. Qa ncemmer wa di d-yeɛri ḥedd rexbar di manaya, illa jar-ayi d Ṛebbi, walayenni ict qa ntarriɣ d leḥsab, ḥuma ad ssen lamana-nsen illa tiweḍ. Ma netta briɣ ad ksiɣ ca i yixef-inu, niɣ teggeɣ s iɣenbab, iri qa wa teggeɣ ij ḥaja, lla. La, la, leḥsab, u d manaya. Leḥsab, am nat umat Muḥib, netmenna in ca Llah ad isen yegg Ṛebbi lbaraka di ljaliya marra. U qa nhar n ssebt aqqaneɣ di على المباشر. على المباشر. Wenni ɣa ǧa ca n ssual, hadi, Muḥ aqc nesteɛd i jamiɛ las'ila. Ɣri ɣaṭṭas, Sufyan, acku ad yezmer iṭṭuḍ di dɣu. Iwa, jamiɛ las'ila, as'ila, illa s lɛarabi, ḥit s tegransi. La, las'ila, stage umɣenni, d acu teqsiḍ s tmaziɣt. Marḥba, marḥba, alf marḥba, aqqaneɣ mesteɛddin. Ac iḥfeḍ Ṛebbi, aqqaneɣ mesteɛddin, u ad isen yegg Ṛebbi lbaraka, u ijj n ssuq ɛajib, aqc marra tḥerrek, marra txeddem, u lḥemdulillah, lasɛar qa bdan ad uḍanin, lḥemdulillah, tuɣa Sufyan, tuɣa yetseqsi. Wala nhar-a, lḥemdulillah. Tuɣa Sufyan, ad jawbeɣ cek. Ad jawbeɣ walayenni di vidéo. Wah. Ad jawbeɣ xir mi teggid ij ljula g Uzɣenɣan tseqsid. Lqudra cciraiya, mamec tegga ttijara, mamec tegga. Ttijara n wazzeɣ-a, tuɣa Sufyan. Tuɣa men kur liqlim, men kur tandint, niɣ d ddca, neqqar-as men kur ddca tɣima deg umcan-nnes. Tuɣa yat Tidar tɣima deg yat Tidar, lḥaraka ɣasen din waha. Ina n Uzɣan tɣiman da waha, ina n Nnaḍur tɣiman din waha, Serwan. Ca tuɣa Azɣenɣan iḥerrek, dayes iwdan-nnes wa tteffɣen ca i Uzɣenɣan. Itett ssa, issaɣ ssa, kurci. U tuɣa ssuq lusbuɛi walu. Tuɣa ssuq lusbuɛi walu. Tuɣa ikarruten x tudrin walu. Walu, wah. Minzi tuɣa yeǧǧa lḥaraka da. Matta lḥaraka, lḥemdulillah. Lḥemdulillah, Allahumma lak lḥemd. Men lḥamidin u ccakirin, aseggas ijj useggas d lemliḥ. Yerḥem-aneɣ da Ṛebbi s wenẓar. Lḥemdulillah, wa tasaqut, u yemken dayes anẓar, in ca Llah. U din ij ḥaja, din lmaraḍ-a ɣari ɛla lyaqin, in ca Llah. Allah ɛezza wa jell, mara arzment tmezidawin, mara mamec teqqan, mamec teggen di lmawaqiɛ, qa ad arzment tmezidawin, mara arzment tmezidawin, kunu ɛla yaqin, illa ca n dduɛa, ca n lmumen, ad terqef, ad yarfeɛ Ṛebbi lmaraḍ. Ɣad irint tmezidawin, ma ɣaci ma tuɣa ntrakk war amezwar. Ɣar tmezidawin. Tebna mara iḥeggar ij di ccariɛ, ad tawreḍ ɣar mexzen. Walayenni mara ɣak ca ak Ṛebbi trekkureḍ ɣar tmezida. Ad arzment in ca Llah tmezidawin, ad tiri ddeɛwa bixir u ɛla xir in ca Llah. In ca Llah. U d manaya tuɣa Sufyan, u ac iḥfeḍ Ṛebbi. Amin. وإذا موعدنا الإخوان. Iwdan da d-issekren lbaraka-ya marra, wa ɣa itrimi bu xu ɛrwad, nnan marra s ǧemx tuɣa Sufyan. Mubelleɣ aytmaten, ɣa kenwi iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Farqeɣ-t ak Sufyan. Iwa, xa bessif. Nmun, nmun i rxir in ca Llah. والحمد لله. إذن الإخوان. Ɣa ijj Ṛebbi di rxir. U nec tuɣa Sufyan, ha mamec d as-nmun di lmeɛqul. الحمد لله. قسما بالله العلي العظيم، ha mamec nmun di lmeɛqul. Wallah, lإخوان, ma ntegg walu. Lḥsab nsrusa-t jimi ssa. Srusiɣ d lḥsab. Wa nettifiq walu jaraneɣ. Wallah, lإخوان, illa nsrusa fi kulci di kamira. Lḥsab rexxu. Ɣaṣi. Ad ɣaṣeɣ. U netmenna marra wi hercen ad t-icafa Ṛebbi. Amin, in ca Llah. Di Ramaḍan-a. Netmenna marra wi yeǧǧan di lḥebs a ten-id-issufeɣ Ṛebbi. Amin. Netmenna marra wi yeǧǧan di ca n lxilafat, in ca Llah, wa ttirint. Amin, in ca Llah. Ntara-asen i ljaliya, ad asen-yegg Ṛebbi lbaraka. A ten-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. A ten-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi. Netmenna in ca Llah ad arkḥen aseggas-a, ad arkḥen. Ad yawi Ṛebbi ɛawed ad nneẓment twura rexxu, ma ɛandi yudan kan ad ḥarrken ad awden minzi ɣa ɛiden lɛid ameqqran. U ntara-asen ad aɣ-semḥen ljaliya, xmi kin ɣ lqaɛa muqar xun menɛiten d imectariyen di ddegga. Qa-s ad awem-yegg Ṛebbi lbaraka. As-yegg Ṛebbi rrezq in ca Llah. U simana-ya mara yawi-d Ṛebbi ca. Ṣṣaraḥa, mara yawi-d Ṛebbi ca simana-ya, wellah ma d-ggeɣ la yazin la pabu, mara yawi-d Ṛebbi ca lbaraka am ta, a t-ggeɣ d aɛejmi, a t-rreɣ daɣ ata uma d Zuhir, a t-imezzeq. U d mani ad awem-neqqar, wa ad ijj Ṛebbi ɛemmi Leḥbib, aqc ɛemmi Leḥbib. Wa qa ljaliya marra tessen ɛemmi Leḥbib. Ɛemmi Leḥbib, Leḥbib Ḥemmu lli maɛruf على الصعيد الإقليمي وعلى الصعيد الوطني. شو العقل Leḥbib, bac ijj Ṛebbi. والسلام عليكم. إذن الإخوان، موعدنا nhar n ssebt, a c-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Yallah, taḥiyyati.